Iti kara ito'y likudan tayo, gara ito'y mga JCQ ket puon iti nara, ket iso iti nakaiya dungparan, deto'y nagluganan iti maysa a balasitang, gara iti mga JCQ ket napasamak iti self-vehicular traffic incident gagayem ken kabsat. Iti kara itagundaway ket makita tayo deti kawatiwatan, iti paset ti barangay Marikit, ket napapataray dagiti dumaldalyasat iti kara ito'y nga lugar gagayem ken kabsat. Iti karitagundaway ket intiman ipadanon detoy panakisarsarita tayo ti pamilya detoy balasitang mga JCQ gapuanan nata linaw lawaganda nga awan iti kinagpaiswanan na nga adda iti nagbalin nga misunderstanding da iti detoy may ibagbagatat nga boyfriend na gagayem ken kabsat. Nakasarsarita ti JCQ Online News mga JCQ ti pamilya detoy biktima mga kaibigan. Intiman buyaan detoy adamag mga ka-JCQ. Apo Pastor, ana itikas lang makunayo sir. Dito napasama ka dito inaunang balasang yuket haanyo nga ninamnamang maawan iso nagapulaeng iti panakadisgrasya na. Kadetang banag circuit naladingit gaputasan tayo nga road nga hamyang nga namnamaanin. Tiki nagpaiswanan na idi Sunday nalpas iti gimong mi. Okay po. DJ balasang ko napanagan line kasi awang ngamin iti signal sir puro Starlink. Okay sir. Ket timawag sa kinya ading na yung tirigat na gabuta awang orti power ijay puro generator ket ni iran nga naibus di karga di generator aga silin isuhan da nakapagtungtong sir. Ket medyo nasakit man sir iti kasta nga pasamak nga naaramid hanting arod ekspektaran yung anang arod iti mabalin tayo sir no talaga de tamot iti ingkedeng iti apong nga wagas. Tapos na naman ti sa ni apong there's a time for everything. Yes po. Oras, aldaw, panawon. Siguro sir, tila tayo pang pwede na akong sir, ti pangup-up. Di jayan ti panawin niya, iyawid mo tin iti apo. Okay sir. Okay. Sir, kas amana, lawlawagan tayo man dito'y agwarwaras natta nga adamag nga deto'y boyfriend na katkaslang adati misunderstanding na. So, kas amana Apo Pastor, anya itikas lang na ipadanon kada kayo nga banag about ka dito sir. Dahil yung nga rutata sir iti may isang pagbadmadyan ti riknak. Tayo tatay bigat laeng dinuktak ti dati cellphone dati balasang ko. Ket nakitak di nga na-post. Ket kumalang no adapan nakabalin na sir ket inform da kuma met kada kami nang nangruna kadigot yung guardian da nga no talaga nga adati boyfriend na nga iso tiga puna when no awan at ati sursuro ngayon sursuro kinkuha na sir ket no adaman iti boyfriend mo ket saan mo nga mabarin nga ilimit kada kami tada kami ti nang nangruna nga makaitid ti dadakkel nga suggest may papan iti panagyan nyo. Ket iti umuno na sir dati boyfriend na talaga ng DJ boyfriend na umay mo ti jayang ko umay na mas pasyar dito awan tilin mo transparent sir iti panagya. Yung itata sir dito yung remuar nga issue nga tipan nakadisgrasya nga kas punada nga gapu iti boyfriend ket sa anak nga mamati sir. Yes po. Gaputa kuna nasakbay nga napan ije ket nagpakadamot nga adalabit mapangku papanak bit laeng apagbitak laeng kunana. Ket DJ nga sao nga imbaga na sir kadigito ya kabalay mi sir ket DJ nga sao ket nangaramid nga
napaspas talaga isuna. Mm. Nga dahito iti may nga makita kita tang motibo iti inna pa nakadisgrasya Okay. gapo di pa nakapaspas kinapaspas na. Mm. Ket sinarunumet dahito ya kasinsin na sir nga maysa nga edi makita na nga sumarsaruno di kasinsin na ket tinalyaw na ngamin sir. Mm. Ket sigun di ko na di kasinsin na ket kasla binilawan na pay. Ket di in kuana ti ulunan kita nanti dalan gapo di paspas di nga na outbalance iso na sir iso Iso nga nga na tim mama iso na di kayo sir. Okay. So nga hang may panggap iti boyfriend nga kasla inranta na di nga disgrasya sir di jay Okay. nga talaga. Okay. So, sir, pakaamo tayo karigitay agbuybuya karigiti na dumadumang platform iti biyang ti social media at the same time iti biyang ti mainstream media. Iti karigiti nga pasamak ti inauna nga balasang yo Apo Pastor. Tilang makunak kuma sir ket i-confirm da kuma kada kami nga naganak na kendi ti guardian na tapno no mapaniknikan no anya ti gapuna tapno no saan met nga agbalin nga Issue. kas di lang aro din ti Yes. pasamak agbalin pela nga issue ken kuana ket nasakit met sir nga para kada kami di kita nga issue ta na awan lang aro din na panawd sa baling biyagen ada pa lang ti issue ken kuana nga kasla sumursurot ket ahmi ko amet kayat digdi nga arumrumbar nga damag so nga sakbay kuma nga agipalusot da iti damag ket i-confirm da kuma nga nalaing tapno no samot nga masaktan digiti kas kada kami nga nakaramidan nan iti nga damag sir. Okay po.